Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Farah Miri Aziza. Saya dari Prodi D3 Keperawatan semester 3 dari Universitas Harapan Bangsa. Selamat pagi. Selamat pagi, Sus. Atas nama Ibu Dwi Nur Ariko, Iya benar, Sus. saya Farah Miri Aziza, perawat yang bertugas pada pagi hari ini. Saya akan melakukan tindakan batuk efektif dan pernafasan dalam. Apakah Ibu bersedia? Saya bersedia, Sus. Baik, tindakan ini saya akan lakukan di tempat tidur ya, Bu. Iya, Sus. Apakah Ibu sudah siap? Siap, Sus. Mari saya bantu untuk duduk. Duduknya tegak ya, Bu. Iya, Sus. Ambil nafas 3 kali, yang ketiga kalinya dibatukan ya, Bu. Iya, Sus. Sebelumnya saya pasangkan handuk terlebih dahulu. Baik, Ibu, ayo bernafas. Ayo batukan, Bu. Ya, bagus, Ibu. Mulai berbaring, Bu. Saya sudah melakukan tindakan batuk efektif. Bagaimana perasaan Ibu? Alhamdulillah lebih lega, Sus. Dadanya sudah tidak terasa sesak. Ya, baik, terima kasih ya, Bu. Ya, Sudah Sus. mau meluangkan waktunya untuk melakukan tindakan batuk efektif. Iya, Sus. Selamat pagi. Selamat pagi, Sus.